Gunanya awak hadir di wirid tu. Guna ndak, manfaat ndak. Nabi rancak awak duduk di lapau kalau tak ada guna ini. Jadi sebagai motivasi bagi kita supaya awak jangan meninggalkan majlis ilmu. Orang-orang dulu Bapak Ibu ndak berhari-hari doh, berbulan-bulan berjalan pai mencari ilmu, berbulan berjalan kaki. Zaman Imam Syafi'i, Imam Malik mado tu oto tu. Ndak doi nopa tu do. Fajero mado di saat itu. Zaman Abu Bakar, zaman Umar, yang ada paling kancang unto. Tahu salah jalan unto Pak Ibu, sakancang maju, kancang je belakang tu mah. Kan nampak unto jalan tu, bentuk itiak pulang patang. Lama epak-epak tu kan bentuk itu unto je tu. Pejalan kaki tu cari ilmu. Begitu mana tu. Malahan ada para imam awak tu ndak sempat nikah demi mencari ilmu. Di majlis ilmu itu Allah mudahkan jalan menuju surga. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Siapa yang menuju, siapa yang berjalan menuju majlis ilmu, apakah di rumah saji, di musalla, di kajian-kajian yang lainnya, majlis taklim, hari Jumat. Hari Jumat tu kan ada tu majlis ilmu tu, khutbah. Dengan khutbah tu jalan lo. Siapa yang berjalan menuju majlis ilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah mudahkan, Allah bentangkan jalan menuju surga. Kami bisa di TV banyak tu. Ustaznya hebat-hebat lo deh di YouTube. Gagah-gagah lo lah, ganteng-ganteng, banyak ilmu. Iyo, ilmu iyo. Tapi kan tak bayalan awak dah. Nyo salaka tu tariqan tu yang menuju, yang berjalan. Kalau situ menonton namanya itu ilmu dapat, tapi jalan menuju surga tidak dibentangkan Allah. Paham ya Bu ya? Makanya kalau ada majlis taklim hadir. Majlis taklim itu kan gudang ilmu tu. Apalagi kalau tiap minggu ganti baju tiap sebulan, sekali sebulan. Contoh kayak gitulah itu kan. Ibu-ibu majlis salim. Karena ada tempat ambo banyak majlis salim kayak gitu. Sekali sebulan tu kau bajunya, bulan besok kau bajunya, bulan besok baju. Hoi, songguk kadang baju rumah. Baju majlis taklim tu. Gitu. Apalagi kau kaman jalan kompany kau. Ndak tanggung tu dah. Nyo cari esok majlis salim dua orang rumah. Tapi ngenge ndak pandangnya biar lawan dia. Sampai jauh-jauh masuk pondok pesantren. Nauzubillah. Bapak Ibu, campaklah anak kini jauh-jauh dulu daripada bisu awaknya campakan ke panti. Ke panti jompo. Banyak Bapak Ibu, banyak. Anak kayu nyo barado serba ada. Hanya masuk awak ke panti jompo. Nyo ndak bisa mengamanuan awak tu. Memelihara awak tu. Padahal Allah telah sampaikan, kalau orang tuamu sampai berusia lanjut, salah seorang atau kedua-duanya, fala taqul lahuma, janganlah kamu mengatakan kata-kata itu dalam pemeliharaan anak tu. Anak yang membimbing, anak yang akan berbakti. Akhirnya awaknya sampaan ke penti. Nyo buang jauh-jauh. Kenapa? Kita ndak mau dulu. Jangan anak di situ, para pejabat kita ingatkan ya, awak saling mengingat dalam agama itu, cukuplah salam dalam Islam saja. Kalau cara forum-forum tu, ndak usah ditambah je salam-salam lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bantu ndak sempurna saja dalam Islam tu. Tu bana lai percaya indak nama itu mah. Kalau dalam kajian tauhid munafik nama itu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi akhrajan nas minadh dhulumati ilan nur wa yahdihim ila siratal mustaqim. Amma ba'du. Puji dan syukur kembali kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah biidznillah wa qadarullah, dengan izin Allah kita masih diberikan umur panjang. Alhamdulillah. Bu, sampai terangah belakang, Bu. Sampai hari ini kita masih hidup. Karena ba'da lebaran ini sudah banyak juga kita menyelenggarakan jenazah. Terakhir kemarin di Komplek Ambo, mantan RW kami. Sampai sekarang enggak kembali. Benar, Bu? Nah itu, makanya awak alhamdulillah. Itu yang perlu syukur. Alhamdulillah sampai hari ini kita masih diberikan kesehatan. Lesehat, Bu. Sakit-sakit selayang tu biasa saja tu. Barang lalu mau dipakai. Lecet-lecet, samure, encok, kek kapalo, kolesterol, tu biasa lah gitu kan. Oh, makan dulu dah. Pulang aku makan oleh. Alhamdulillah kita masih diberikan waktu luang dan kesempatan. Nyawa mulai panjang, badannya sehat. Tapi waktu kau sampai tarui saya, ndak ada waktu untuk kau masaji itu ndak ada do. Payah boh. Itu saya doa. Betul. Entahlah ndak dapat cialah itu. Gitu. Jadi sebenarnya jangan mencari waktu, jangan mencari waktu luang, tapi luangkan waktu itu. Kalau mencari waktu luang tak kado itu doh. Tapi luangkan untuk ibadah, luangkan untuk baca Al-Quran, gitu. Luangkan untuk ke masjid. Alhamdulillah sampai hari ini kita masih diberikan keistiqomahan hati. Jadi kita yang berada dalam Masjid An-Nur ini masih diberikan oleh Allah keistiqomahan hati. Alhamdulillah. Nyawa panjang, badannya sehat, waktu luang ada, tapi tidak istiqomah. Tidak istiqomah solat, tidak istiqomah solat jamaah, tidak istiqomah datang ke rumah haji, tidak istiqomah hadir duduk di majelis ilmu, siap solat pulang langsung. Hanya istiqomah itu barik itu. Banyak tantangannya. Pasti itu. Tapi balasannya juga besar. Kadang balasannya dari Allah. Kan sering itu kita sampaikan, innal ladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang menyatakan Tuhan kami ialah Allah, summastaqamu. Kemudian dia istiqomah. Tatanazzalu alaihimul malaika. Akan turun, akan datang bisikan-bisikan malaikat-malaikat kepada mereka, alla takhafu wa la tahzanu. Jangan cameh, jangan khawatir, jangan ragu, jangan bimbang. Datang salat tarawih, hujan-hujan bapayuang, kala mari wasenter. Nampak kok datang, ndak ada orang dah. Ibadah bukan karena orang, tapi karena Allah. Aku kadang-kadang penyakit awak gua. Ba ndak mau wirid ke Masjid An-Nur tu, dia ndak bawa orang tu. Atu karena orang tu ria tu. Tu ria tu. Ria itu berbuat bukan karena Allah. Tu ria. Cari An-Nisa 1-2. Tu landasannya tu orang ria. Yura'un nas.
Dia ria kepada manusia. Tidak ada orang salihnya nemu doh. Tidak ada orang tibunya nak tibu doh. Jadi bukan berbuat karena manusia, tapi karena Allah. Bu, lagi terang bu. Lagi gak gelisah ibu, nampaknya kok dingin. Angin dingin tu angin. Oh angin, alhamdulillah. Tapi Mas Haji awak, masya Allah, dari hari ke hari makin mencelak, cemerlang. ICL kau nak perlu wah. Tugas awak bersama. Tugas awak bersama. Di siko bara kakak sedoe kok. Tu Pak RT yang tahu tu mah. Kalau payah mana kupon daging korban petang bara. Tu sukunya tu. Ledo 100. Alai 50 ah. Tu ukurannya tu. Kalau memang jamaah awak coba datang. Jadi karena daging korban saya datang bahasa sah daging korban, entah lagi korban ya. Bapak Ibu hadirin, itu lo masuk wirid itu dah Bapak Ibu, itu pengantar suruh tu mah. Dek semangat kau, hari jam 7. Baik Bapak Ibu, selawat dan salam ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu pengurus yang sama kami hormati, yang hadir rahimakumullah, Bapak Ibu tokoh masyarakat, orang tua kami yang hadir pada kesempatan ini, semoga Allah selalu memberikan rahmat, taufik, hidayah dan maghfirah kepada kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Ba'da lebaran pasca Ramadan ini kita baru ketemu. Di Ramadan kemarin kita tidak ketemu kemarin karena memang tidak ada jodoh. Jadwal tak udah penuh. Dan untuk Ramadan 2024 juga udah penuh. Ya. Paling subuh yang ada oleh Pak Haji. Kalau subuh insya-Allah tak berapa buah lain lah. Tapi kalau malam ala melimpah-limpah loh. Tidak enak pula disale-salean begitu. Karena memang dari hari jauh-jauh hari udah di booking pesawat kok. Gitu. Baik Bapak Ibu hadirin, alhamdulillah masih wajah-wajah yang lama kita. Tidak apa-apa, menang bertahanlah Bapak Ibu. Kama leh awak lah gaya-gaya kau kamanga. Itu nak demikian lah Lebih rancak awak duduk di rumah saji, di rumah ibadah. Kalau tidak ada wirid awak, tidak ada wirid, siap salat maghrib, tidak usah pulang. Tidak usah pulang. Tunggu waktu Isya. Nang kawak kerajaan buya, banyak nang bisa di kerajaan. Siap salat maghrib, salat sunnah. Lah salat sunnah mengawal baca Al-Quran. Tak pandai kami baca Al-Quran kena nampak doh. Suruh kawan baca. Kawan yang pandai. Itu caranya mandanga. Mandanga anda bisa lain tak mungkin. Kecuali kalau pakak. Mandanga bisa. Wa idza quri'al Quran fastami'u lahu. Kalau ada orang baca Al-Quran dengarkan, wa ansitu, diam. Awak dengar lelo, awak diam, la'allakum turhamun. Mandanga bacaan Al-Quran saja Allah berikan rahmat. Jangan kan membaca oleh mandanga saya dapat rahmat kita itu. Kan luar biasa tu. Ngapahami yang dibaca kawan tu. Kalau pandai baca Al-Quran beko, zikir. Sudah zikir beko, baiklah salat sunnah beko. Salat sunnah banyak. Nam beko lain namuah ngarajuan. Ada salat sunnah taubat, ada salat sunnah awabin, 6 rakaat itu menjelang waktu Isya. Boleh tu. Ngarajuan lah tu. Sia yang menunggu salat sesudah salat, maka sepanjang itu dianggap dia sebagai orang yang dalam keadaan salat. Kan hebat tu. Sia yang menunggu salat, ba'da salat, sesudah salat, maka sepanjang itu dia dianggap sebagai orang yang ibadah salat. Tapi larang pantangnya jadi lakuan. Tidak boleh gunjiang, tidak boleh fitnah, ghibah, ngomong-ngomong yang tidak jelas, tapi isilah dengan amal-amal kebaikan atau amalan-amalan yang lain yang kita biasakan. Nah jadi kalau tidak ada wirid, tapi kalau ada wirid kita dengarkan kajian. Karena duduk di majelis ilmu itu sangat luar biasa.
duduk hadir. Beruntunglah awak Bapak Ibu kini kok, karena pembahasan kita sekarang adalah gunanya awak hadir di wirid tu. Guna anda, manfaat anda. Lebih rancak awak duduk di lapau kalau tak ada guna ini. Jadi sebagai motivasi bagi kita supaya awak jangan meninggalkan majlis ilmu. Orang-orang dulu Bapak Ibu ndak berhari-hari doh, berbulan-bulan berjalan pai mencari ilmu, berbulan berjalan kaki. Zaman Imam Syafi'i, Imam Malik mado tu oto tu. Ndak doi nopa tu do. Fajero mado di saat itu. Zaman Abu Bakar, zaman Umar, yang ada paling kancang unto. Tahu salah jalan unto Pak Ibu, sakancang maju, kancang je belakang tu mah. Kan nampak unto jalan tu, bentuk itiak pulang patang. Lamai pak-epak tu kan bentuk itu unto je tu. Pejalan kaki tu cari ilmu. Begitu mana tu. Malahan ada para imam awak tu ndak sempat nikah demi mencari ilmu. Makan luar biasa tu. Ternyata hebat duduk di majlis ilmu ini. Kadang-kadang kan jarang dibuka dan jarang diungkap. Nah, ini motivasi bagi kita supaya awak tetap bersahan. Satu, yang pertama, duduk hadir di majlis ilmu itu Allah mudahkan jalan menuju surga. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Siapa yang berjalan menuju majlis ilmu, apakah di rumah saji, di musalla, di kajian-kajian yang lainnya, majlis taklim, hari Jumat. Hari Jumat itu kan ada tuh majlis ilmu tuh, khutbah. Dengan khutbah tuh jalan lo. Siapa yang berjalan menuju majlis ilmu, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah mudahkan, Allah bentangkan jalan menuju surga baginya. Masya Allah, luar biasa. Atau ndak ada di mana-mana tuh Pak Ibu. Nyo kadang-kadang kan ada jo sampaian bagai kami bisa di TV banyak tuh. Ustaznya hebat-hebat lo deh di YouTube. Gagah-gagah lo ganteng-ganteng banyak ilmu. Iyo, ilmu iyo. Tapi kan tak bayalan awak dah. Nyo salaka tu tarikan tu yang menuju, yang berjalan. Kalau situ menonton namanya tu. Ilmu dapat, tapi jalan menuju surga tidak dibentangkan Allah. Paham ya Bu ya? Makanya kalau ada majlis taklim, hadir. Majlis taklim itu kan gudang ilmu tu. Apalagi kalau tiap minggu ganti baju tiap sebulan, sekali sebulan. Contoh kayak gitulah itu kan. Ibu-ibu majlis taklim. Karena ada tempat ambo banyak majlis taklim kayak gitu. Sekali sebulan tu kau bajunya bulan besok, kau bajunya bulan besok jo. Hoi, songguk kadang baju rumah. Baju majlis taklim tu. Gitu. Apalagi kau kaman jalan kompany kau. Ndak tanggung tu dah. Nyo cari sok majlis taklim dua orang rumah. Tapi ngenge ndak panangnya biar lawan dia. Baik, awak nak ngaji itu doh. Tapi yang jelas, siapa yang menuju majlis ilmu, apa saja bentuknya majlis ilmu, apakah di masjid, di rumah kegiatan tu, di surau, di musalla, ataupun kegiatan majlis ilmu lainnya, Allah mudahkan jalan menuju surga baginya. Masya Allah. Jadi ibu-ibu bapak, bertahanlah awak hadir. Kalau ada wirid datangi. Awak secara pribadi kayak gitu ibu. Kalau ndak ada awak pai wirid, dah mandanga wirid. Di mana tadanga wirid, awak turui ke situ. Supaya apa? Karena jalan itu, new jalan tu yang diperhitungkan tu. Ada hadis dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa man dakhala al-masjidana hadzal li ta'alamun khairan aw yu'allimahu. Siapa yang masuk ke dalam masjid, dalam majlis ilmu, dia
berniat untuk memberikan ilmu atau mendengarkan ilmu. Ingat tu, kalau memberikan ilmu berarti dia sebagai ustaz ustazah, penceramahnya, atau mendengarkan ilmu berarti dia sebagai pendengar. Maka kana lahu kalna muhajir fi sabilillah, dia itu bagaikan jihad fi sabilillah, orang yang berada pada jalan Allah. Akan luar biasa itu. Jadi sia yang pai ke majlis ilmu, pai wirid, di masa jo tampeknya dia sama dengan orang berada pada fi sabilillah, pada jalan Allah. Kan luar biasa. Jadi oleh sebab itu Bapak Ibu, jangan sampai awak wirid ndak datang lo, karena kini awak tak tahu ilmunya. Gitu, rugi awak. Hari hujan buyah Bapak Yuang, hari kalam basenter. Bapak Ibu coba bayangkan di zaman dulu, jangankan di zaman para khalifah, para orang-orang soleh dulu, tahun 70-an saja, mungkin di zaman bapak-bapak, ibu-ibu, muda-muda, ketek-ketek, lai ada listrik kah di kampung? Ndak ada. Ambo marason tu, jo lampu cogok. Ambo kan ketek dari bapak ibu tu, dari segi umur. Marason tu, jo lampu itu, jo colok. Kalau di kampung ambo colok namanya tu. Namanya tu. Ada kadang-kadang pelapa karambia, sigi karambia tu. Atau ada jo lampu coroken, ada jo lampu minyak tanah. Siap mengaji itu hidung bakara. Awak marason, apalagi kalau bapak ibu-ibu lebih jauh dari ambo. Ambo itu yang warason dulu tu. Pai mencari ilmu, pai ke surau, pai mengaji. Yang dipakai dulu juz amma, a i u, ban bin bun, tan tin tun, anakum, ainakum, inakum. Ambo di situ pandai itu. Kalau ndak ada tu, belum tentu pandai yang itu doh. Ndak abah-abah sabar doh. Ndak ikrok kini doh. Tapi ainakum, unakum tu menjadi orang jawanya. Alhamdulillah bisa baca Al-Quran, bisa tafsir, bisa terjemahan. DA tu, dia gigi. Kini lah banyak. Awak madu kepiangin kau gini dulu kau. Apalagi kalau AC. Ndak ada. Kancang angin tu mati lampu. Begitu nasib penanggungan awak dulu. Jadi saja tantangan kita hadapi. Ingin apa tu? Ingin ilmu. Mengaji itu pasaran di orang gae. Guru, ko anak ambo. Ko pucuk minyaknya, pucuk minyak kalau ambo dulu tu. Rp50, Rp100, turut tanggung lo tu doh. Rp10. Ko sureknya. Itu jasa materi tu. Aku lidi 3 alai berjalan 3. Tahu selawat untuk lidi itu untuk aku no salah wala cuy. Ngadu pulang dah dosa cerita itu. Tu lawang. Orang gaya awak kan main wang saja. Madah salah. Ndak ada, ndak boleh, ndak bisa mengadu di rumah tu. Beda juga anak kini Bapak Ibu. Anak kini mengadu di rumah, datang ayah kemari. Nya masuklah ustaz dalam kandang ketumbin okey. Awak adu akonya tu. Kau ndak ajar seorang dia awak. Kau ndak namu anak awak disapo. Apalagi ditambah ini kan perbuatan jahiliyah yang mendukung program-program itu. Jadi oleh sebab itu, mari Bapak Ibu hadirin, didik anak awak kini go jo agama. Jo agama. Apalagi zaman-zaman gini go kan. Kalau ndak jo agama, anak awak dididik ndak akan selamat. Dipastikan ndak akan selamat itu. Mungkinnya menjadi orang kayo besok. Orang kayo nyo barado, nyo serba ada, tapi kalau awak meninggal, karajonyo menjadi tukang foto, tukang video, tukang foto, disuruh awak jadi imam ndak pandai, suruh mandian ndak pandai, mengapani ndak pandai. Kini awak mencalik kini gua. Buya tolong cik orang gaya ambo selenggarakan secara islami. Yang tu
anak dokter, kerajo hebat mewah. Jadi biarlah mati-matian awak kini Bapak Ibu menyerahkan anak awak sekolah. Awak kayak gitu, yo dididik anak tu ke agama. Alhamdulillah berkat doa Bapak Ibu kalau nampak tu cucu Bapak Ibu tampil di sekolah mah. Dulu khutbah musuruh kemari itu. Tu nak bo tu Muhammad Iqbal Al-Hafiz. Nah, petangnya khutbah lo di Benuran tu nah. Ramadan lah masih lo. Bukan membanggakan, tidak. Kita bagaimana memotivasi diri dan orang lain. Kalau Allah awak mencubuan orang lain. Lagi tahu ilmu tu berbagi namanya tu. Ikut tadi baru tu kita menguji Al-Quran. Anak anggota dewan tak pandai baca Al-Quran tu. Awak serba ada. Kama dibawa kekayaan tu. Datangi ustaz ke rumah. Kalau tak namu anak dimasukan, kita tanya, masuk pondok nanti ya? Enggak boleh sama mami, Pak. Kan tak boleh. Kata mami nanti saya tersiksa. Astagfirullah. Memang di pondok pesantren di Sanawiyah sekolah agama tu menyiksa orang gereja Itu yang salah persepsi itu Pola-pola pikiran yang kayak gitu tidak ada. Saya jamin nanti tidak ada yang akan menyiksamu. Masuk ke pesantren, anak bapak 3, 4 masuk pesantren semuanya. Alhamdulillah bisa baca Al-Quran. Kalau tidak masuk ke Gunung Pengilun tu, hebat-hebat situ. TMCN model ada, man ada di sana. Agama tidak pandai baca Al-Quran, dah coba bayangan tu. Lah kelas 6 SD, awak rancak, abah kadang besok tu. Itu di dunia baru, apalagi di akhirat. Tanggung jawab awak orang gaib. Kadang-kadang banyak lah macam begitu. Ada anak bercampaan jauh-jauh masuk pondok pesantren. Nauzubillah. Bapak Ibu, campaan lah anak kini jauh-jauh dulu daripada bisu awaknya campaan ke panti. Ke panti jompo. Banyak Bapak Ibu, banyak. Anak kayu nyobarado serba ada. Hanya masukan awak ke panti jompo. Nyo ndak bisa mengamanuan awak tu, memelihara awak tu. Padahal Allah telah sampaikan, kalau orang tuamu sampai berusia lanjut, salah seorang atau kedua-duanya, fala taqul lahuma, janganlah kamu mengatakan kata-kata itu dalam pemeliharaan anak tu. Anak yang membimbing, anak yang akan berbakti. Akhirnya awaknya sampaan ke panti, nyebuang jauh-jauh. Wah, kenapa? Kita ndak mau dulu. Jangan anak disesali. Baraki-raki kahulu, baranang-ranang katapian. Biarlah sakit-sakit dahulu Bapak Ibu. Tapi insya-Allah kita senang kemudian. Saya tidak bangga anak saya, dia hebat olimpiade, matematika, komputer, IPA, ini segala macamnya. Tidak senang saya itu. Kalau agamanya kosong, biarlah dicibian orang, tetapi dia agamanya hebat. Tiba dalam masyarakatnya tak pakai. Pesantren tidak perlu mahal doh. Untuk mahal-mahal puluhan juta. Kalau tiba di rumah bantu ayam diaku saja. Asa disuruhnya menggeliang tarui saya. Tidak ada guna itu doh. Tu biar BPT itu mah. Sederhana saja. Sederhana saja. Tapi dia bisa. Suruh berdoanya namua. Suruh salat jenazahnya pandai. Doanya lebih panjang lah dari doa awak. Salat sunnahnya pelihara. Jangankan yang wajib, salat sunnah saja nya pelihara. Begitu kalau di pondok tu dia dibina oleh ustaz-ustazahnya. Ada amalan hariannya. Ada al-maksurat yang dibacanya. Dia wajib store 1 halaman 1 hari. Murajaah sehalaman sehari Al-Quran. Kan tak taluk lewat tu dah. Tapi apa nanti hasilnya? Itu yang perlu. Jadi oleh sebab itu Bapak Ibu, mari anak-anak awak selamayan, sekali lagi selamayan. Kalau you sayang awak jual anak awak. Kalau ndak itu omong kosong itu. Omong kosong.
Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Itu gunanya awak hadir di majelis ilmu, mandangah wirid awak supaya awak bertambah pengetahuan awak. Nah biasa ndak tadanga, kini tadanga dia awak. Biasa awak ndak tahu, kini tahu. Biasa awak dulu ndak malih bertanya, kini awak rajin bertanya. Ah gitu. Ndak karugi duduk di majelis ilmu, apalagi duduk di masjid. Nanti akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Malahan Allah memberikan 4 rahmat, 4 kebaikan, 4 keberuntungan bagi orang yang hadir di majelis ilmu. Wa majtama'a qaumun, siapa yang berkumpul suatu kaum fi baiti min buyutillah, di rumah Allah, ini di masjid, di majelis ilmu, yatluna kitab Allah, membaca kitab-kitab Allah. Dari awal tadi banyak ayat-ayat Allah kita baca. Kemudian wa yatadarusanahu bainahum, kemudian dia mentadarus, mentadaburi, memahami ayat per ayat, kata per kata. Kamu kasih ayat tu, firman Allah tu, apa yang Allah berikan, illa nazalat alaihimus sakinah, Allah berikan sakinah, ketenangan. Bu, lai tenang duduk di masjid, Bu. Lai, tu buktinya. Ibu-ibu lah tak kalok. Contoh. Orang yang tak kalok tu pasti orang tenang. Orang nyaman, pikirannya tenang. Kalau pikiran tak tenang, dijamin tak nemu lalok. Cobalah. Balik kemari, lah pakai spring bed, dia kasur, dia bantal, pakai AC lo bagai. Lah sampai jam 1 malam dak je nemu lalok tu. Batu ndak tenang. Sakinah tu ndak ada. Ado-ado saya nanti kena. Ya kan? Cobalah tu. Namanya orang yang susah lalok tu. Pejeki nama tu? Tua. Tapi di masjid suara buya modeku kare gua. Lalok. Kipi angin diambui, laloknya. Kenapa? Sakinah. Boleh buya, boleh ndak ada. Itu bahaja lah. Awak lah letih mah. Apalagi kalau menyandar. Contoh kayak gitulah, contoh kayak gitu. Itu sudah jaminan Bapak Ibu. Jadi kalau payah lalok di rumah, datang ke rumah masjid. Setidak payah lalok dah. Masya Allah. Ndak ada nang kaberang doh, Bapak, ndak ada nang kaberang doh. Dan di mana-mana kita sampaikan kayak gitu. Ustaz, berang Ustaz kami lalok indah. Tapi jangan sampai bakaruah nak. Kalau bakaruah jangan karewanah lo. Jangan. Untuk awak salah karuah tu. Karuah awak tu nanti menjadi saksi di hadapan Allah Bapak Ibu. Jangan cameh lo. Nah jadi jalan melangkah tadi itu tu sudah mendapat kebaikan Bapak Ibu tu. Kan luar biasa kan? Allah berikan ketenangan. Nazalat alaihimus sakinah. Ketenangan. Alai yang kedua kata Rasul, wa ghasyiyatuhumur rahmah, Allah berikan rahmat. Oi, luar biasa. Awak masuk sarugo tu Bapak Ibu karena rahmat Allah. Banyaknya amal ibadah yang awak lakukan. Apakah taluk dengan itu? Tidak mampu. Tapi dengan apa? Rahmat Allah. Luar biasa. Maka salam di dalam Islam tu sudah lengkap. Assalamualaikum warahmatullah. Itu rahmat Allah itu. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, para pejabat, kita ingatkan ya, awak saling mengingat dalam agama itu. Cukuplah salam dalam Islam saja. Kalau cara forum-forum tu, tidak usah ditambah je salam-salam lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Bantu tidak sempurna saja dalam Islam tu. Tu bana lai percaya indak nama itu mah. Kalau dalam kajian tauhid munafik nama itu. Dalam Islam selesai. Assalamualaikum, keselamatan atas kamu. Warahmatullah, selamat tu rahmat Allah. Wabarakatuh, rahmat Allah yang mana? Yang berkahi. Kan sempurna tu. Mangga ndak percaya je walai bertambah je lain. Ndak perlu. Jadi terutama kepada bapak pemegang kekuasaan yang Islam, Bapak Ibu, pejabat-pejabat, cukup salam dalam Islam kalau awak Islam. Yang lain tak perlu.
Nah, itu caranya. Kalau forum itu forum umum, awak ikut-ikutan lah kadang-kadang bentuk burung beo, bondong aye, bondong dada. Awak tak sorong orang tagak. Tanya yo jadi itu rusak akidah tu. Salam tu akidah tu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullah. Tu tauhid itu. Jangan main-main. Wabarakatuh. Oh, assalamualaikum ya, taubat sajalah kepada Allah. Allah itu kan Maha penerima taubat. Kalau taubat insyaallah. Ya, baik Bapak Ibu, tidak perlu ditambah dengan yang lain. Jadi Allah berikan rahmat. Yang kedua, yang ketiga wa hafathumul malaikah. Para malaikat memohonkan ampun untuk kita. Bapak-bapak, ibu-ibu, awak yang hadir kini malaikat mengangkat tangan memohon ampun kepada Allah. Ya Allah, ampunkanlah si anu, ampunkanlah si anu, ampunkanlah si anu. Begitu. Sayang tak nampak dia awak tu. Kalau malaikat tu berwujud, wujudnya kasar, nampak dia awak kini oi, ndak tanggung kini tu dah. Ribut itu di luar tu dah, di siko tu. Bahkan di dalam hadis yang lain tu disampaikan oleh Rasul, apabila faidah harajal imam, apabila ustaz imam datang untuk khutbah, untuk bagi ceramah, hadaral malaikah, malaikat hadir. Sayang lah malaikat tu dah nampak dia awak tu. Hadir malaikat tu, yastami'una zikra, untuk hanya hadir mandanga yang disampaikan de ustaz, de buya tu, de khatib tu, de imam tu. Malaikat saja hadir, malaikat saja mandanga. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, hadis sahih, hadis yang nomor 881, dan juga Imam Muslim yang meriwayatkan hadisnya sahih. Akan sangat luar biasa tu. Ada yang bertanya Bapak Ibu boleh? Semangat mana nampaknya tu. Supaya ibu-ibu jangan sampai absen lah besok. Selasa besok hadir, Selasa besok hadir, setiap Selasa hadir. Kalau tidak ada wirid, hadir juga solat berjamaah. Kemudian siap solat jamaah, tidak usah pulang. Bila pulangnya solat isya sampai kau. Lah sudah solat isya pulang lagi. Nah, itu caranya. Ya Bu, ada yang tanya boleh? Silakan. Kita mau solat isya lagi. Ada tit-titnya kan? Lain. Alhamdulillah, jam baru nampaknya. Luar biasa itu. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin, jadi satu, Allah berikan ketenangan. Yang kedua, Allah berikan rahmat. Yang ketiga, para malaikat memohonkan ampun untuk kita. Ya Allah, luar biasa Bapak Ibu. Yang keempat, kata Rasul, wa dzakarakumullah, Allah menyebut-nyebut hambanya itu, membangga-banggakan di hadapan para makhluk yang lainnya. Famin indahu, sia makhluk lainnya, para malaikat jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ciptakan jin dan manusia untuk mengabdi, untuk menyembah, kata Allah. Tapi ada juga yang tak menyembah. Yang menyembah, yang taat, yang hadir di majlis ilmu, calian tu dibangga-banggakan di Allah. Maka luar biasa kan? Tak sama denganmu. Gitulah bahasa awak itu kan. Jadi Allah banggakan kita di hadapan makhluk yang lainnya. Rugi sangat awak kalau awak tidak hadir di majlis ilmu, tidak datang pai wirid. Awak kadang-kadang sepele itu tu. Wan tak wirid, dia panik wana. Biarlah panik apa ibu, tiba di surau mau unju ndak baado. Menyanyi-nyanyi menjalan ke surau ndak baado. Datang juga. Nah, gitu caranya. Karena kebaikan sangat banyak sekali. Bapak Ibu hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Bahkan di dalam hadis yang lain, idza tawadda. Bu, ini lanjutannya. Jika seseorang berwuduk di rumahnya, ada kumul fi baiti,
Iza tawadda ahadukum fil baiti, jika dia beruduk di rumahnya. Jadi sebelum ke masjid ibu uduk tadi dulu, summa atal masjid, kemudian ibu datang ke masjid, kana fi salati hatta yarji'. Itu ibu mendapat ibadah dicatat sebagai amalan salat. Jadi ibu duduk kini ko, awak duduk kini ko, dicatat sebagai amalan solat. Awak kan dah solat dah, duduk kan? Tapi dicatat sebagai amalan solat hatta yarji' sampai babalik pulang. Ibu lah pulang, alun kan? Masih dicatat sebagai amalan solat. Itu yang awak maksud tadi itu tuh. Ini hadis dari yang disampaikan oleh Al-Hakim, kemudian termasuk hadis sahih Al-Albani dan juga para periwayat yang lainnya. Boleh diraca itu. Di wudhu di rumah Bapak Ibu ya. Gitu. Iza tawadda adakumul baiti, sia yang beruduk di rumahnya. Kemudian summa atal masjid, kemudian dia datang ke masjid. Kana fi salati, dia itu dicatat sebagai orang ibadah salat hatta yarji' sampai dia kembali pulang. Bahkan kalau dia itu andaikan dia wafat, meninggal, apakah di masjid, dalam perjalanan pulang, dalam perjalanan kapai, fi sabilillah, dia meninggal pada jalan Allah. Berapa ketua Pak Haji? 29. Seketik lain. Contoh Bapak Ibu. Contoh nan murah saja. Jangankan awak kolai, ada seorang pemuda, seorang laki-laki Arab dulu, dia pemabuk, pembunuh. Bukan 1-2 yang dibunuhnya, sudah 99 orang. Bahkan sampai 100. Ditanya, seorang saya membunuh tanpa bil hak itu, bigaril hak, itu dosa besar itu. Ikola saratui. Adakah di taubat saya diterima? Ada, kata seorang ulama. Kau harus tinggalkan tempat itu, pergi ke sana. Itu ada majelis ilmu di situ, baraja situ. Dia pergi ke sana. Dalam perjalanan apa yang terjadi? Dia wafat, meninggal dia. Kemudian dalam perjalanan akhirnya datang 2 malaikat, malaikat rahmat dan malaikat azab. Kata malaikat azab, bawa dia ke neraka. Malaikat rahmat tidak, bawa dia ke surga. Maka kata Allah, ukur kemana jarak yang dekat. Ke tempat majelis ilmu tu yang ditujunya, atau ke tempat maksiat yang nyotinggan tu. Ternyata zadat, dia berlebih sejengkal. Bala biasa jangka ke tempat dia menuntut ilmu tu, maka dakhalatil jannah, dia masuk surga. Waduh, luar biasa. Maksiat besar, dosa gadang, belum hadir dia di majelis ilmu, belum sempat mendengarkan ilmu, belum tahu seperti apa Ustadz Buya yang menyampaikan ilmu itu, tapi dia sudah berniat, bertekad untuk hadir di majelis ilmu. Dalam perjalanan meninggal, dijamin dia masuk surga. Begitu hebat, maha besarnya Allah dengan rahmatnya. Iko awak tiok sabanta hadir di majelis wirid, tiok sabanta datang wirid pengajian, maninggal awak, ndak mungkin dah masuk surga Bapak Ibu. Ndak mungkin. Allah itu ndak zalim, maha adil kok. Tapi jangannya percaya je itu saja. Boleh masuk surga mah, malih mau ke masjid lah. Jangan. Itulah salah niat tu. Tu hadir taroi. Kau dapat nanya alun masuk ketua lah tiba. Gitu. Bahkan yang dihitung tu langkah. Langkah awak ini hitung. 1 langkah itu diangkat derajat kita, dan 1 langkahnya lagi dihapus kesalahan kita. 1 langkah. Masya Allah. Berapa langkah ibu dari rumah tadi? Coba ibu hitung pulang kau ya. Mulai turun dari janjang tu 1, 2, 3. Habis kau kali 2 kepai. Salangkah saja diangkat derajat kita di sisi Allah. Apalagi makanya semakin banyak langkah awak, semakin bagus. Makanya sunnah awak pai raya tu jauh jalan. Jadi kau dapat apa ibu, kau pulang, kau ngeliling dulu. Jalan ni nampak tu. Nak putar ni tu. Jam berapa pulang tiba kau sini. Tu pulang malam.
Mulih ada bagus ke onda ada. Mungkin ora pentin dia tong mungkin gitu kan. Tapi di situ hadisnya itu adalah jalan. Kalau ambo berjalan kaki dari Kuranjai kemari kan tidak mungkin doh. Bilo ketibo betul Ustaz tak lembek Ustaz ambo jalan kaki semua kan. Maka kondisikan saja. Kalau jauh ya dengan kendaraan lah gitu. Atau kurang sehat tidak apa-apa dengan kendaraan. Tapi kalau kita dekat itu afdolnya berjalan kaki. Sunnahnya itu jalan kaki. Karena jalan awak itu dietong. Diperhitungkan oleh Allah luar biasa Bapak Ibu. Jadi makanya sunnah hari raya itu kalau masuk situ keluar di situ. Kalau masuk situ keluar situ. Sandal bah, ya buta lah ambil sandal kan. Begitu hebat luar biasa. Jadi Bapak Ibu, mari kita tetap istiqomah selalu. Apalagi kalau pai wirid tu kan, kau dapat jam 5:30 tu pai lai. Ngeliling ni luah. Tuh. Kan jalan dia sunnahnya tadi banyak jalan mah. Gitu. Ndak ada. Boleh kalau le talok gitu kan. Tapi kalau lah sasangok lah janganlah gitu kan. Sederhana saja. Itu. Atau pulang-pulang awak dari salat subuh, pai subuh barakah, kan pulang salat subuh, apa jalan mengeliling tu sambil olahraga. Itu jalan awak tu diperhitungkan hatta yarji' sampai kembali pulang. Awak kan masih belum pulang lho. Baik Bapak Ibu, demikian saja. Saya Herman Tanjung mohon maaf terlebih dan terkurang. Minal aidin taqabbalallahu minna wa minni wa minkum. Ila liqa fastabiqul khairat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.